الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан тӀа аьннад-кх: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فالذين آمنوا به, цу Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, иман дилла хинна болаш бола нах, йоах Дала. وعزروه, цу Элчан сий даь хинна нах. ونصروه, цу Элчан гӀо даь хинна нах. واتبعوا النور الذي أنزل معه, цу Даьла Элчанга доссадаьча Къуръанага, цунна тӀехьа баьрза хинна болаш бола нах. أولئك هم المفلحون, уж нах даькъала хиннаб шоана, йоах АллахӀа сийдолча Къуръан тӀа. Вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цунца иман дилла, цун сий деш, цунга дессача Къуръана тӀехьа баьрзаш, цу Къуръано яхар хьадеш хинна болаш бола нах даькъала хинначарех ба-кх аьнна белгалбаьб-кх вайна АллахӀа. ТӀаккха цудухьа е вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, малхваьнна бутт ба аьнна вайна хайча, цун сий дар гучадаккха гӀерташ бахьанаш леладу-кх, из вайна дукха везар гучадаккха гӀерташ. ТӀаккха къаьстта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ала аьннад ший сахьихь долча хьадисагахь: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Шух цаӀ кхоачаш иман дилла ма вац, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Шоана со дукхагӀа веззалца шоай дезалал а, дай-ноанал а, масса болча нахал шоана со дукхагӀа веззалца шун иман дилар кхоачаш ма дац, аьннад вай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из Даьла Элча дукха везар вай хьакъ да, бусалба наьха декхар да, цун сий дар, из дукха везар. ТӀаккха цун уллув лийнна болаш бола сахьабашта, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, царна мишта дукха веза хинна хиннав из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из дувцаргда-кх вай тахан. ДӀа Хьудайбият яхача метте Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, машар баь, кераста нахаца бусалба нах машар беш хиннача метте, кераста нахах, цу нахаца хьабаьхкача наха юкъе хиннав Ӏурва бин МасӀуд яхаш вола цхьа хьавайта цу юкъера геланчах. Цу хьавайтача посыльнашта юкъе хиннав-кх из. ТӀаккха цо ше цӀавахача, Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, цу Хьудайбията цигача къамаьл даь, цун гонахьара лелаш бола Даьла Элчан асхьабаш, رضي الله عنهم, уж бӀаргабайна, цар леладу гӀулакх, дос мастол хӀама зем баьккха ше цӀавахача, аьлар цо, йоах, цу Ӏурват бин МасӀуда. والله, аьнна, дув биа, аьлар цо, йоах, لقد وفدت على الملوك, дуккха паччахьаш болча, иштта геланчах волаш ихав со, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта хабар ийца а, цхьацца барт бе аьнна, машар де аьнна, аьнна а, уж паччахьаш болча дуккха ихав со, аьнна, аьлар цо, йоах. ووفدت على قيصر, Рум мехка доал деш хинна волаш волча паччахьа Къайсар волча хиннав со, وكسرى, Перси паччахь волча метте, цигача а хиннав со, والنجاشي, Эфиопе доал деш латташ волча паччахь волча Наджаши волча ваха хиннав со. والله إن رأيت ملكا قط يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم محمدا. Даьлах дув биа, аьлар цо, йоах, цӀаккха а цу паччахьашта гонахьа лелаш хинна болаш болча цу наха Мухьаммада, عليه الصلاة والسلام, цун гонахьа лелача наха цунна деш санна сий деш цӀаккха бӀарга ма дайнзар сона. Цар, Даьла Элчан асхьабаш, цу шоай Элчан, عليه الصلاة والسلام, Цар деш хинна долаш дола гӀулакх, цар цунна деш дола сий, цу тайпа хӀама укх кхыйолаш йолча, аз хӀанз бийца болаш болча цӀерашка яха, уж паччахьаш болча се ихача, цу тайпа хӀама хоа ма денна дац сона, из дайна ма дац сона, аьнна. والله, аьлар цо йоах дӀахо, إن تنخم نخامة, нагахьа санна цу Даьла Элчано цо цхьа туг дӀакхессача, إلا وقعت في كف رجل منهم, царех къонахчун бе мара Ӏа ма дожацар из. فدلك بها وجهه وجلده, из туг цар шоай юхьмарашта а, шоай дегӀах а из дӀахьокхаш мара, лаьттах Ӏа ма дожадацар цар из. وإذا أمرهم, цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа хӀама де аьнна царга аьлча, цхьа болх царна тӀабиллача, ابتدروا أمره, из болх чакхбаккхара сихо ма йора цар. Сихонца из хьабе ма хьожар уж. وإذا توضأ, цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз ийцача, كادوا يقتتلون على وضوئه, цо ламаз ийца хий къовсаш, вӀаши латталла, иззал ма кхестар уж, из хий къовсаш. وإذا تكلم, цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл деча хана, خفضوا أصواتهم عنده, цу Даьла Элчан гарга шоай оаз тоӀа ма йора цар, оаз эя йист ма хилацар уж. وما يحدون إليه النظر تعظيما له, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, кӀира бенна бӀарга тӀа бӀарг оттабаь, бӀара ма хьажацар уж, цу Даьла Элчан лерхӀам беш, цун сий деш аьнна, дийцар йоах Ӏурват бин МасӀуда, ше цу Хьудайбият баь болаш болча цу машаре хала хинна, бусалба наха юкъе Даьла Элчанца къамаьл даь, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, уллув лаьтта болаш бола асхьабаш, цунца лаьца гӀулакх, из дукха везар шийна бӀаргадайна, цӀенах кхийтача, Ӏурвата иштта хеставар, иштта вийцар йоах вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цун асхьабашта из мел дукха везар. Ӏумар ибн аль-Ӏас яхаш цхьаькха Даьла Элчан цхьа сахьаби хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна. Ший Ӏоажале мотт билла волча хана аьлар цо йоах: ما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчанал, Ӏалайхи ссалату вассалам, сона дукхагӀа везаш цаӀ ма вацар, аьнна, аьлар цо йоах. ولا أجل في عيني منه. Са шин бӀарго из дукха везар, цун лерхӀам бар хьалбиза ма баьланзар са ши бӀарг. Цул чӀоагӀагӀа аз лерхӀам беш, аз сий деш, са шин бӀаргех кхы цхьаькха вайна ма вац. وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا له. Са низ ма кхачар, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, низ ма кхачацар са шин бӀарга, цунна де ма дезза сий де, цун лерхӀам бе, сел из дукха везарах. ولو سئلت أن أصفه, нагахьа санна сога хаьттача, сога хаьтта даларе, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, куц де аьнна хаьттача, ما أطقت, низ кхоачаргба ма бар са, вӀаштӀехьа дада ма дацар са цун куц де. لأني, хӀана аьлча, لم أكن أملأ عيني منه, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везарах, цун лерхӀам барах, цун сий дарах хьалбиза ма баьнна бацар са ши бӀарг, аьнна, иштта вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар йоах цу Ӏумар ибн аль-Ӏаса, رضي الله عنه. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва Абу Бакра, вай Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьамсарагӀа хинна, цун бочагӀа хинна волча новкъостех новкъост ва-кх Абу Бакр Сиддикъ. Цкъа бусалба нах, вайна массарашта ма харра, Макка ха яьккхачул тӀехьагӀа бусалба нах Даьла пурамца Мадинате хӀижрат даь, дӀадехьабаьнна баха, дӀабаха хиннаб. ТӀаккха цу заман Абу Бакра Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна а пурам дийхад, хӀижрат даь Мадинате дӀагӀо аьнна. Цигача метте Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар цунга йоах: لا تعجل, хьо сиха ма ле, хӀижрат даь дӀагӀо сиха ма ле хьо, аьнна, аьлар цо цунга йоах. لعل الله يجعل لك صاحبا, хьох сай новкъост вар дог доах аз, айса хӀижрат деча хана хьо сайца хилар дог доах аз, сатувс аз, аьнна. Дала хьо сайх новкъост вар дог доах аз, аьнна. فلما أذن الله عز وجل لنبيه بالهجرة, тӀаккха АллахӀо вай Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, пурам деннача хана хӀижрат де аьнна, цигача ваха Маккара Мадинате дӀагӀо аьнна Даьла Элчанга пурам деннача хана, قدم على أبي بكر يخبره بالأمر. ТӀаккха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ волча ваха, Дала шийга амар даь хилар, шийна дӀагӀо пурам денна хилар белгалдир цо цунга йоах. فقال له أبو بكر, тӀаккха Абу Бакра, رضي الله عنه, аьлар йоах: الصحبة يا رسول الله. Я РасулаллахӀ, вай шиъ цхьана ва, цхьана долх вай, аьнна. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, الصحبة, вай шиъ цхьана долх, вай цхьана гӀоргда, аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата: فوالله, дув биа, йоах Ӏайшата, АллахӀах, ما شعرت قط قبل ذلك اليوم, из ди хьатӀадаллалца цаӀ а ма вайнзар сона, أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يبكي يومئذ. Цу дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ велхаш санна, сел гӀадваха велхаш, из ди хьатӀадаллалца къонах иштта велхаш ма вайна вацар сона, аьнна, белгалду Ӏайшата, رضي الله عنها. Ший Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, хургволга пайхамаро шийна белгалдича, сел гӀадваха, сел гӀадваха цига хургйола хало я цунна, цу Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, ший хиларах сел гӀадваха вийлха хиннав Абу Бакр Сиддикъ. Иззал пайхамар дукха везар хиннад цун кера. ТӀаккха из цу хӀижратагахь Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамарца, уж хӀижрата новкъа арабаьнна болхаш, из Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, гаьнна хьалха волаш, хьалха царна я кӀийле е хьожаш, геттара тӀехьа вусаш, тӀехьа доагӀаш орц де хьожаш, иштта из Даьла Элча лоравеш. ТӀаккха хӀижрат де аьнна новкъа бовлалехь, цхьа гӀар хьагӀар чухь, пещера чухь ха яьккхай-кх цар кхо ди, кхо бийса. Цигача метте шоаш дӀатӀанийсбеннача хана, эггара хьалха Ӏочувенна, цига вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, зе дергдолаш, валлахӀи, хӀама е хьожаш, цига йолаш йола Ӏург хӀама дӀа а къовлаш, цу чура текхарг арабаьнна а, моллагӀа пайхамара, عليه الصلاة والسلام, зе деш йола хӀама хьаараяьнна цо зе дар кхераш, уж Ӏургаш дӀакъовлаш, иштта из моттиг кийчъяь, тӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хьачувийхар цо, йоах, зерг кӀийле кийчъяь. ТӀаккха вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакр Сиддикъа корта кара а билла, иштта тхьайса уллаш, цхьа Ӏург зийнай цо дӀа ца къовлаш йиса хинна. Цигача метте ший ког дӀатӀатоабаь хиннаб-кх Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва цунна. Цу чура араяьннача моллагӀча хӀамо а вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, зе дергдоацаш. Цигача метте цу Даьла Элчана, عليه الصلاة والسلام, ший корта кара а билла вагӀача Абу Бакра церт теха хиннай цу кога. Цо даьча лазаро, сов цо деча лазаро, цунна бӀаргех Ӏобежача хи тӀадама Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, юхьа тӀа ӀотӀабежача, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, сомаваьлар, йоах. ТӀаккха хаьттад цо Абу Бакрага: иштта, хӀай Абу Бакр, фу бахьан долаш иштта велхар хьо, фу бахьан долаш хи тӀадам баьлар хьона, аьнна хаьттача, Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва Абу Бакра: لدغت بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Са да, нана а хьона хьалхара михена легалба, михена хилба уж, аьнна, иштта хоаставаь цу заман Ӏарбий Ӏадат хиннад-кх, са да хьона хьалхара михена вожал, михена хилва, е са нана хила, аьнна, иштта оалаш хиннад-кх цар. Са да а, нана а хьона хьалхара михена легалба, я РасулаллахӀ, церг техай сона царна хӀамо, аьлар цо, йоах. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший багара шод цу церг техача метте хьакхача, Абу Бакра кхы зе а ца деш, из чов ерза а ерзаш, лазар цунна дужа а дужаш, меттабера цун ког, аьнна, белгалду. ТӀаккха иззал Абу Бакро а, кхы болаш бола Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, уллув лаьтта хинна болаш бола асхьабаш а шоай дегӀ а кхо ца деш, цу Даьла Элчан хьалхара. Иззал шоай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха везав царна. Цкъа Бадре хинна долаш долча гӀазотагахь, кераста наха духьала эггара хьалха даь гӀазот да-кх из. Цу Бадре гӀазотагахь бусалба нах мугӀараш нийсбаь дӀаэттача хана, Савад бин ГӀазия яхаш вола Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, цхьа сахьаби мугӀарах зӀамига хьаараваьнна, из мугӀ кӀезига бохабаь хьаараваьнна лаьтта хиннав из. ТӀаккха вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, тӀаьск бе доалаш, стрела, уж мугӀараш нийсдеш хьавоагӀаш, «استو يا سواد, мугӀ дӀанийсбе», аьнна, из ший бе доалаш дола тӀаьск, стрела, иштта китӀа тӀа, кера тӀа дий хьона дӀатехар цо цунна, йоах вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу Савадо аьлар, йоах, пайхамарга: «Иштта, я РасулаллахӀ, лозавар Ӏа со», аьнна, аьлар цо, йоах. «Хьо бакъдолчунца, нийсхонца вайта пайхамар ма вий хьо, сога юха чӀир эцийта еза Ӏа хьайна, со лозавар Ӏа», аьнна, аьлар цо, йоах. Цигача метте, цу сахьате вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший бе даьла из тӀаьск цунна дӀабе делла, ший кер хьа а бийла дӀаэттар, йоах, Даьла Элча, цо из шийна юхатохаргйолаш. Цигача метте из шийна бӀаргагушшехьа тӀакхийтта цу Савадо Даьла Элчана барт баьккхар цо, йоах. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хаьттар цунга, йоах: «ما حملك على هذا؟ Укх хӀамана сено сутара вар хьо, хӀай Савад?» аьнна хаьттача, فقال, аьлар цо, йоах: «يا رسول الله, аьлар цо, йоах, قد حضر ما ترى, е хьона бӀаргадайнар хӀанз хьахилар-кх укхаза. فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك. Айса тӀеххьара йоаккхаш йолаш йола ха, тӀеххьара сай зама, тӀеххьара ха, сай цӀока хьа цӀоках хьокхадалар дезадалар сона, я РасулаллахӀ. Цудухьа мара ма даь дацар аз из, аьнна, аьлар йоах. فدعا له صلى الله عليه وسلم بخير, тӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, диканца дуӀа дир йоах цу Савада. Цхьаькха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Зайд бин Дасинния яхаш цӀи йолаш Пайхамара цхьа сахьаби хиннав. Цхьан тӀемагахьа Сафван бин Умайя яхаш волча, кераста нахах волаш волча цу сага да вийна хинна хиннав цо. ТӀаккха цу Сафвано из Зайд лаьца а лаьца, ший даьна когаметта из юха вувргволаш, ший мукъата цхьа лай хиннав цун, Нистас яха цӀи йолаш цу Сафвана. Из ийца цу Маккара доазон арахьа ТанӀим яхача метте дӀабахийта хиннав цо из Зайд, из вувргволаш, ший даьна духьал юха чӀир эцаш. Цу Маккара арабаьнна уж дӀаболхаш, царца хиннав, царца дӀабаха къурайший тоаба хиннай, цу нахаца хиннав-кх Абу Суфьян бин Хьарб яхаш вола саг а. ТӀаккха дӀа шоаш кхача езача метте дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу Абу Суфьяно аьлар йоах. Цу Зайдага хаьтта аьнна хиннад цо: أنشدك بالله يا زيد. Да, дехар деш наькъа тӀа, дув буллаш, дехар деш наькъа тӀа, хьай Даьла духьа, АллахӀ сога, аьнна, аьлар цо йоах, хӀай Зайд. أتحب أن محمدا الآن عندنا مكانك نضرب عنقه؟ Хьона дезаргдарий Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, хӀанз хьа когаметта укхаза волаш, корта баккха кийчбаь, цун корта боаккхаргболаш оаха? وإنك في أهلك, хьо хьай дезала юкъе волаш хилар дезаргдарий хьона, аьнна. Уж хьоашалгӀа хувцабалар. ТӀаккха قال زيد, аьлар йоах. والله, аьнна, дув биа, аьлар йоах Зайда. ما أحب أن محمدا الآن في مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكته تؤذيه. Из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из хӀанз ше воллача метте цун пӀелгех къарскъал дахар тӀехьа дезалургда дацар сона, وإني جالس في أهلي, со сай дезала юкъе волаш, из ше воллача метте, из вагӀача метте цун пӀелгех къарскъалар дахар тӀехьа дезаргда дацар сона. Вошим укхаза шийна когаметта корта баккха кийчваь аьнна ма яхий, аьнна, яхаш санна белгалдир цо царна йоах. Ше воллача из метте цун пӀелгех къарскъал дахар тӀехьа дезаргда дацар сона, со сай дезалца волаш, аьнна. فقال أبو سفيان, цу Абу Суфьяно аьлар йоах тӀаккха: ما رأيت من الناس أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا صلى الله عليه وسلم. Нахах цӀаккха саг вайна ма вац сона, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, уллув лелаш бола асхьабашта шоай Элча Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, царна дукха везаш санна, кхыча наха юкъе валла кхы вола саг, иштта саг дукха везаш ма вайна вац сона, аьнна. Цигача цу Нистас яхаш волча цу мукъаватача цу лаьза, цу Сафван яхачун лаьза виъ вийнав Зайд. Иззал Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха везар белгалдеш хиннад-кх цар. Саубан яхаш цӀи йолаш Даьла Элчан цхьаькха сахьаби хиннав, вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, мукъаваташта лаьшта юкъера хиннав-кх из. Цунах дувц-кх: كان ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد الحب لرسول الله. Из Саубан вар йоах-кх, чӀоагӀа Даьла Элча дукха везар долаш вар из, وقليل الصبر عنه, из Даьла Элча воацаш сатоха ца луш, сабар кӀезига долаш вар из. فأتاه ذات يوم, цкъа цхьан дийнахьа вера из йоах Даьла Элча волча, عليه الصلاة والسلام. وقد تغير لونه يعرف الحزن في وجهه. Бос хувцабенна вар из, цун юхьа тӀа гӀайгӀа йолга хоалуш, иззал бос хувцабенна, иштта Даьла Элча волча вера из йоах цкъа цхьан дийнахьа. فقال له الرسول, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар цунга йоах: ما غير لونك؟ Фу бахьан да ер хьа бос хувцабалар? Сенна хувцабаьб ер хьа бос, аьнна хаьттача, فقال, аьлар цо йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо йоах. ما بي مرض ولا وجع. Цамогаш вац со, е лазаш цхьаккха хӀама яц са, аьлар цо йоах. غير أني إذا لم أرك استوحشت وحشة شديدة. Хьо сона бӀарга ца вайча, геттара чӀоагӀа саготдале кхесс со, حتى ألقاك, со хьоца вӀашагӀкхетталца, геттара чӀоагӀа гӀайгӀа хул сога, кхы цамогаш волаш а, хӀама лазаш а хӀама ма дацар са, аьнна. ثم ذكرت الآخرة, тӀаккха къематди а дагадехар сона, аьнна, йоах цо дӀахо. فأخاف أني لا أراك. ТӀаккха кхера валар со, сайна хьо бӀарга ца гор, кхера валар со цу къематдийнахьа. لأنك, хӀана аьлча хьо, ترفع من النبيين, де пайхамарашца лакхача дарже хургва хьо. وإني إن دخلت الجنة في منزلة أدنى من منزلتك. Бакъда со нагахьа санна ялсмале воде, со воде а лохача дарже ялсмале хургва, хьо волча дарже дӀакхоачаргвац со. وإن لم أدخل الجنة, цхьабакъда со ялсмале цхьаккха ца воде-м, لا أراك أبدا, цӀаккха хьона бӀаргагучу со. Из хӀама дагадеха, цу хӀамано юхь хувцаяллал из гӀайгӀане вига хиннав-кх из Саубан. Цигача метте, فنزلت هذه الآية, цигача метте Дала Къуръан аят доссадаь хиннад. ومن يطع الله والرسول, АллахӀа мутӀахьа хинна саг, Даьла Элчанна, عليه الصلاة والسلام, мутӀахьа хинна волаш вола саг, فأولئك, уж нах, цу Элчанна, АллахӀа мутӀахьа хинна болаш бола уж нах, مع الذين أنعم الله عليهم, АллахӀо шоашта дика даьча нахаца хургба уж, من النبيين, пайхамарех болаш болча царца, والصديقين, бакълувш хинна болаш болча нахаца, والشهداء, даькъала хинна гӀазота лийгачарца, والصالحين, дикачарца, дикача нахаца, солихьинаш болаш болча нахаца а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу АллахӀа а, Элчанна а мутӀахьа хинна болаш бола нах, цу Дала дика даь болаш бола пайхамарашца а, шухӀадаашца а, солихьинашца а цхьана хургба уж аьнна, из аят доссадаьр йоах. وحسن أولئك رفيقا, ма хоза доттагӀал да-кх из, аьнна, из Къуръан аят доссадаьр цигача метте йоах. Къематдийнахьа, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, бусалба нах, цу Даьла Элчанца гаргало хинна йолаш бола нах, из дукха веза хинна нах, цо яхар хьадаь хинна болаш бола нах, уж цхьана хургболаш хилар белгалдеш цхьаькха а пайхамара, عليه الصلاة والسلام, къамаьл да. Анаса йоах, رضي الله عنه, أن رجلا, цхьан къонахчо, سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة, къематдийнах хаьттар йоах цхьан къонахчо, иштта: «Я РасулаллахӀ, из къематди маца хургда?» аьнна. «متى الساعة, маца доагӀаргда из къематди?» аьнна. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьлар цунга йоах: «ما أعددت لها?» Фу кийчдаьд Ӏа, цу къематден фуд Ӏа кийчдаьр аьнна. قال, аьлар цо йоах тӀаккха: «لا شيء إلا أني أحب الله والرسول. لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله». Цу къематден лаьрхӀа кийчдаь кхы хӀама ма дац са, АллахӀ везари, цун Элча везар мара, кхы цу къематден лаьрхӀа кийчдаь кхы цхьаккха хӀама ма дац са, аьнна, жоп далар йоах цу къонахчо. فقال, тӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар йоах: «أنت مع من أحببت», хьайна дукха безачарца хургва-кх хьо тӀаккха, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Анаса йоах: «فما فرحنا بشيء», цул хьалха кхы цхьаккха хӀаманца гӀаддаха ма дацар тхо, «فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت», хьайна безачарца хургва хьо, аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьнна долаш дола из дош тхона хьахезача хана, цу дешах мо тхо гӀаддаха кхы цхьаккха хӀама ма дацар. ТӀаккха йоах Анаса: «فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم». Даьла Элча дукха вез сона, йоах Анаса. «وأبا بكر», Абу Бакр дукха вез сона, «وعمر», Ӏумар дукха вез сона. «وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم». Се царца хилара дог доах аз, сатувс аз, сайна уж дукха безарах. «وإن لم أعمل بمثل أعمالهم», цар санна Ӏамал е сай низ ца кхоаче, сай аьттув беце, сайна уж дукха безарах, царца се хилара дог доах аз, сатувс аз, аьнна. Кхыметтел Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, цун уллув болаш бола цун сахьабашта вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха везарал совгӀа, цу заман баьха болаш болча кхалнаха тӀехьа геттара чӀоагӀа дукха везаш хиннав-кх шоай Элча, عليه الصلاة والسلام. Цкъа Ухьуде гӀазот долаш, Ӏамр ибн Джамухь яха цӀи йолаш вола Даьла Элчан цхьа сахьаби хиннав, ансарех волаш. Цо дийха хиннад-кх, аьнна хиннад цо ший къонгашка, цун къонгаш гӀазота баха аьнна кийчлуш хиннаб, ше а цу Ухьуде гӀазота воагӀаргва аьнна, гӀазота ва аьнна тохавенна хиннав из. ТӀаккха из Ӏамр ибн Джамухь ког астагӀа болаш воккха саг хиннав из. ТӀаккха къонгаш оалаш хиннад цунга: «Хьона хала бехк бац, хьона бехк хургбацар, цӀагӀа Ӏе везар хьо», аьнна. ТӀаккха цхьаккха дича хӀама хулаш хиннадац цунна. ТӀаккха Даьла Элча волча, عليه الصلاة والسلام, вигав цар из. Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, иштта цунга алийта, цунна бехк хургбоацилга, ма вола, цӀагӀа Ӏе ала, аьнна. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, иштта хьо воккха ва, хьона хала бехк бацар, цӀагӀа Ӏе, аьнна, аьлча, геттара хӀаьта ше ва чам хилар цо белгалдича, ТӀаккха цу Ӏамр ибн Джамухьа хаьттар йоах Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Е са астагӀа болаш бола е ког, нагахьа санна со цу гӀазота дӀа а вагӀе, со цу гӀазота кхалхар хуле, могаш а болаш ялсмала чу Ӏолувзабий аз ер ког?» аьнна аьлча, «Лувзаба», аьнна аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цигача метте кхы цӀагӀа эца а тугаш, цу гӀазота дӀа а ваха, цу гӀазота дӀакхалха хиннав из Ӏамр ибн Джамухь. Цун воӀ а дӀакхалха хиннав цу гӀазота. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вийнав аьнна хабар даьржа, из хабар цу гӀазота латтача хана Мадинате дӀа а хеза, цу Мадинате болаш бола кхалнах хьалбаьхка хинна хиннаб, Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀо де аьнна. Цига хьалбаьхкача кхалнаха цу Ӏамр ибн Джамухьа сесаг хиннай-кх ХӀинд аьнна цӀи йолаш. Вийна волаш вола ший мар а, ший воӀ а, Халлад яха цӀи йолаш вола ший воӀ а, Ӏабдуллахь бин Ӏамр яхаш вола ший воша а, кхаь сага дакъа инкал а дилла, юха Мадинате Ӏочубига аьнна уж ӀочуйоагӀаш йола из ХӀинд, из дӀахеза, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вийнав аьнна хеза, из хабар хеза хьалйоагӀа Ӏайшат вӀашагӀкхийтар уж йоах. Шоаш вӀашагӀкхетташехь Ӏайшата хаьттад цу ХӀиндага, цо хьа хьайоагӀача цу тӀехьашкахь фу дар цигача аьнна. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийна ва, дӀахо бар лоаллабоацаш бала бац дӀахо бар, аьнна аьлар йоах. Ший маьра а, ший виӀий а, ший веший а кхоъ дакъа дахьаш чуйоагӀаш хинна латташ йолча цу кхалсаго. Иззал Даьла Элча дукха везар хиннад цар дегахьа а. Веза хинна волча АллахӀо вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везар а, цун уллув лаьтта асхьабаш дукха безар а, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа вайна уж дукха безарах, царца гуллургдолчарех а, царца ялсмале гӀоргдолчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.